Jotono dibor kaham. Tai tini 77 Republic Day. Aboni bagwi bo norokno tai chini hasteni lukurokno hambai ma rwo. Tini chwng oro norokno ringwi press meet ma khaimani mul uddesho to chini borom gwnang chini party ni spokesperson chini Rajeshwar Debbarma bo sai khna rwkha. Obo haino ang bo kisa share khainai. Abo wngkha chwng thanai 14 tarik o masni 14 tarikho chwng jokhon Chief Minister bai malaikha. Malaimani pore chwng bono request khlaikha je nwng jesa phano wngthung chini bwskangni je tabuk je madhyamik bai 12 ni exam o ontoto Roman script bai no swi manani wngthung. Bo puila to onek kichu kok saka, agi bono no chwng sai khna rikha. Aboni pore bo ekta kok sao, thik ase, ang Delhi o rohnai, norokni chwngbo bono phunukha, bono bo rikha. CBSE ni chairman, ICSE ni chairman, chini oro Tripura board ni chairman no bo chwng rikha. Hwnkhe tabuk bono bo rikha. Hwnkhe bo sao tamo hwnwi, ang bo kagoj rohornai. Bo bumtwi rohornai abo to saimanya je borok oro se gosiya. Norok thangkhe nai manai hinwi sao bo. Hwnkhe aboni mulai no chwng appointment sankha chairman ni thani, hoito 27, 28 rogo manani chance tongo. Hwnkhe chwng 27 tarik khana thangnai, 28 tarikho malainani, malainai chwng. Chini khe ektano phainai bisio jaiphang tong, abo to chini tongnaino, choba to tongnaino, ontoto taklaini simi CBSE jerokom TBSE o bo, Tripura Board of Secondary Education o bo Roman script baino question paper khlainani wngthung hwnwi no chwng aphuru bono sakha. Bo bo bar bar kok sao je nini Roman script bai, orthat English bai, Roman script bai question paper swnamjakya phano, Bangla bai je khaimani no Kokborok kaham khe mannai no chwng protek center o chwng toninai. Borok bujiya hwnkhe bujogwi rinai, borok English bai swi mano. Kintu abo bwswk jora tei kothin kok sakha. Bo ek kothai sai ri mankha bo, abo kunu matter ya. Bo chwng hiya jotono English mane Roman script bai swiya nangnai. Jara Bangla bai swiya muchung swithung, hai phano Roman script ma swinai hinwi chwng sakha. Tarpore bo sakha, norok thangwi nai mano, norok bo thangdi, ang bo Delhi o jogajog khainai CBSE bai. Chini bwskang sai rok adi. Bo saya tong satung. Chwng jehetu bubagra chwngno sakha, norok Delhi ma thanai, ekta team apatot. Next to, oboni pore bo chwng February first week o chini ekta ichha tongo. Chini bisingo jara intellectual tongnai rok, tin char jona chini Tipra Mothani jara senior leader bo tongo. Borokni netritwe no chwng hoito tei group kaisa rohornani chini ichha tongo. Chwng abo bubagra bai chwng salainai. Apatoto chwng tabuk khorok dok chwng kaisa delegate chwng thangnai. CBSE ni chairman bo malainai, ICSE ni chairman bo malainai. Jodi sombhob wngkhai HRD minister bai malainani, jehetu education department bini yago, malainani bo chwng chaitongnai. Bahai khe chwng o somosya no somadhan khai man, o jwngjal no bahai khe chwng dakti dakti somadhan khai man, aborokno chwng khlainani bagwi chwng uansugwi khanani chini Delhi jatra. Haikhe. Sir, chwng agi rok khe chairman no chithi rok ba thangwi abo khe ma da malaijak waisa phano thangwi? Malaikha, onek bar malaikha. Aphuru to tamo kok kwcharo? Aphuru to borok nainai hinwi sao, state government ni kaisa clearance naikha borok. State government jodi no clearance rikhai, tang khai miyang nai ba. Eba oneke norok hinwi mano, tao ki clearance riwi de norok thang ba? Na. Chwng request khainai. Abo chini duty. Chwng ekbar ya, duibar ya, baire bai. Chwng ontoto Delhi o thangwi omo hai khe chwng torna ma rinai. Karon Delhi khai borokno rinai. Chwng oro to jur khai rimaya. Chwng jur khai question paper bo chwng swnam rimaya. Swnamnai hwnkhe Delhi song se swnamnai, CBSE ni ba ICSE ni. Onek khe sao abo ba Delhi thangya phano norok Guwahati jora thang phano wng laino onek khe sao. Karon oro regional office tongo. Na, head office jodi order rikha hwnkhe regional office ba state ni office kunu matter ya. Aboni bagwi no chwng Delhi o jehetu chini total MLA including khoroknwi minister 13 jona plus tai chini je 16 jona, tabuk in presence of 16, 17 jona je tongmani bubagra soho chini MDC ni signature tongo chini yago, abo sohon twlangwi chwng khana abono bo phunugwi nai je copy no chwng CBSE no rohorkha, a copy no chwng twlangwi ekdom sak phang malai bo bai tamo hin submit khe phainai. 13 jona bai. 13 jona. Republic Day, Prajatantra Divas ni bono kha kaham tei hambai yapharo. Tini chwng oro chini Honorable EM Education Bomgwnang Rabindra Debbarma, bo bai norokno press conference khainani bagwi kobokjakmani asol karon wngkha chini bubagra bo belai kheno chini borokni hamkraini bagwi, especially Roman script ni beparo twi nai Delhi o CBSE ni chairman tai ICSE ni chairman bai malnani bagwi nai swkangono chini EM education no dagi kwlangkha kaisa delegate thangnani bagwi Delhi o. Hwnkhe abo program no twi nai khwna seven numbers of delegate led by Shri Rabindra Debbarma, Honorable EM Education, tai chini bini logi tongnai MLA Manav Debbarma, Biswajit Koloi, tai Philips Rupini, Philips Reang, MLA khoroktham, tai tei khoroksa tongo MDC, Brahmana Kumar Shankar Debbarma, TSF ni Vice President John Debbarma, tai General Secretary Hamulu Jamatia. Seven members chini high level delegation, chini student jara board exam rwnai taklaio, madhyamik tai higher secondary 12 exam ni bagwi nai. Thangnai bosoro bo problem tongo je script, je question paper je frame khlaijago, abo Bengali script bai khlaijago. Kabon twi chwngno thangnai o chwng movement khlai phuru bo Chief Minister chwngno assurance rwkha, aboni swkang bo sorkari bhabe no ekta bulletin khlaikha ba press conference khlaikha Sushanta Chowdhury, Cabinet Minister, kintu last 2 years o kintu abo solution phaiya, bo solve wngya, sudu bukhuk bai simi bono already chwngno assurance rwo. Taklai bo thik abo hai wngnani digi thang tongo. Swkango chwng throughout state bubagra niji Homchang rally participate khlaikha. Jeibabe huk chini students rok jeno osubida wngya twi, chini bwsa bwtwi rok osubida wngya twi, mo permanent solution khainani bagwi nai, especially CBSE tai ICSE ni chairman bai malaina bagwi khwna Delhi o chini delegates rok thangwi tongo. Aboni bagwi nai chwng borokni thani deputation rwmani yagulo borok tamo sa, chini intention wngkha clear intention je, jeibabe huk taklaini mo exam ono Roman script bai question papers prepare khaina wngthung CBSE tei ICSE, jate kore chini student rok, chini satro rok jeno problem wngya twi. Aboni bagwi no khwna chini mo delegate Delhi o thang tongo. Hambai. Kunu karone sate chwng kunu karone kunu abo hai solution maya hwnkhe bahai rok nai bwswkni samung rokno. Aboni pore delegates rok kiphilwi phaikha aro discussion kore solution thangkhe to tai chwng further movement khainani kok kwrwi. Kintu aboni pore chwng kiphilwi phaimani yagulo bubagra bai chwng kok salainai, dol kok salainai. Boni pore chwng belai kheno kotor kuk chwng yapri sanai, movement khlainai. Abo hai chini uansukma o tongo. Abo khe sudu madhyamik 12 amoni simi bagwi da thangwi malainai na, onyo Roman script abo hai. Na, Roman script to official script khainani bagwi to abo alada part. Abo khe state government ni chapter. Kintu omo to bwskango exam wng tongkha. Exam to February, 17 tarik. 17 February simi chwngnani hwnkha khe to obo no dakti dakti solution tubunani bagwi no obo chwng special attention tubuna nangnai, tai chwng koklam sana nangnai. Ang bagwi to khoroksa executive member, ADC ni Sikha Bibhag ni orthat swrwngnai ba phwrwngnai bedekni je Honorable EM Education bini leadership no oro thangnai. Jate kore teibo abo special attention jana nana wngthung CBSE tei ICSE. Mon bo officially bo coordinate khlaikha, appointment sanjak, khe appointment likely 27 khlai jehetu 28 rogo chwng asa khlai mano. Ar aboni bagwi specially jeno problem wngya twi chini student rok exam o, aboni bagwi no EM Education bubagrani dagimungo twinai omo ekta team, chini Tipra Mothani team tai student organization bai khe miliwi nai chwng, bishes khlai TSF to onek one of the radical student organization Tripura rajyo o. Bini onek sal romwi mo dophani Kokborokno ba chini kokno Roman script bai khainani bagwi chobao student movement khlai tini bo kwcham kuk student organization. Tai chwng jotono tongo political party hisabe. Aboni bagwi bubagra naio mo movement ni bisingtwi further movement khlaiwi no Delhi waisa thangwi naigrana, thangwi borok tamo sa. Tarpore jodi abo convincing ya ba chini kok bai miliya khe chwng to further vigorous movement khainani bagwi chwng preparedness chwng najak ebong aboni bagwi bwskango chwng teibo kotor kuk movement ba choba khlainai.